Koi kota oro abo toto 600 phalka. Taisa phaldo, taisa phalwi manthotok da ma tong? Saimaya ko bole tam sanai. Matro 600? 600. Khajani takhuk tei bukhuksong, taklaini mela bomo hai norokno kisa phunukgano, 2024 ni mela taklai election ni bwskango mela bomo hai cholikha. Obo wngkha Jompui Muitwlwng Nobosodar para o, lama ganani thik school madono o mela chengjago. Hwnkhe chwng kisisa kok sai nailaini o jagani borok rok bai. Hwnkhe do norok bo kisa kok salaigana do? Ha? Saliya? Hwnkhe oro puila khaimani tini da? Age bo khaijakno. Koibar khaikha o? Aro emne pas soi bar se khaikha na. Taklaini mela khe bomo hai tei char bar mela khaimani abo bomo hai, taklaini do election bwskang ba bomo hai mela rok? Taklai hwnkhe ta aswk liya, agi rok taisa chao. Agi o jaga o char bar khlai paikha na, tak bai khe pas bar choli tongo. Agi rok khe bwswk rok wng income, taklai khe bomo hai? Agi rok wngkhe kao 10 rok kasa kasi rok wngo, taklai rok hwnkhe tin rok se sogwi glak. Borok le bomo hai? Borok hwnkhe bango, current rok bo thik mote maliya la. Ani bumung khe Mina Debbarma. Ang Takarjala ni. Hambai ako. Chini borok rok bwswk tongthok kha taklai. Khe norok bo kisa kok sawan do. Taklai ni mela buma hai wngkha sai khwnarwkadi. Hwnkhe tamoni sanai. Phaidrop ko? Tabuk se phaidrop ko manwi mungsa pai paikha ta. Parani. Parani. O jagani no. Mela to motamuti choli khna bla, kaham no wngkha na. Hwnkhe agi rogo wngma bai taklai ni buma hai? Taklai taisa kom ta, semano tei chao. Tamni bagwi wngna? Sido tamoni sanai sa rang puisa komni bagwi rok wngkha na. Borokni sago. Norok phaidrop ko? Phaidrop tabuk se. Norok le bahai taklai ni mela? Belai tongthoka, kaham no. Taklai le election bwskang ba buma hai rok mela agini sai oro mela taklai da first nai khe agi bo manjak? Taklai ni first naio. Buma hai? Kaham no bwla. Jaga mela da naikha taklai ni? Ehe. Oboni first time. Buma hai rok borok kwbang da kom da? Buma hai no. Borok to kwbang no, kaham no. Mane tun tongthoka phaiwi nai. Seman rogo mela rok wngma da ma naikha oni jaga rogo? Naima to naikha oni jaga rogo. Agini mela bai taklai ni mela buma hai rok? Agini sai taklai atwi atwi hai da. Abo hai abo hai kun phelaimung nukjakya na? Acha buma hai khe enjoy khaikha sai khwnarwkadi do. Mela buma hai khe enjoy khaikha? Phaidrop siko. Bumung kisa sai rwsidi. Jaya Debbarma. Para khe? Takarjala Chomnik Nampara gami. Hambai ako. Che buma hai rok ma tongkha taklai ni mela saka doi? Belai tongthoka. Teisa pherma rok, teisa pherma rok da nukjak semani bai taklai le election bwskang ba? Seman rok le ang phaijakya, ang saimaliya. Oro taklai da puila? Puila ya. O Muitwlwng mela o wai bwswk norok ma phaikha? Dui tin bar phaikha, tabuk khe thanai bosor hwnkhe ang phailiya. Agini bai taklai ni buma hai rok? Agini sai joto pherkha, teisa teibo hohom dodom wngkha, aborok le puila puila ni bagwi da saimaya ta. Buma hai khe enjoy khaikha sakadi taklai ni? Koita mela rok kakha? Koita mela, tabuk first ang phaimani hinkhe. Taklai bosor ni? Tam tam rok paikha? Chwrai rok ni manwi paio. Bumung kisa sai rwsidi. Ani bumung Bidurani Debbarma. Khe taklai bahai rok mela bai? Oh, hambai belai mwnai nwng swngmani, ang tabukno first oro kwtal sokpai kudo. Biyang ni? Ang de Mandai ni. Acha. Para Mandai? Mandai, Mandai ayang Mohonto Sikari ta. Acha. Taklai koita mela rok kakhna? Taklai bolte na ang eko tin charta khaikha, patini rogo khaikha, hwnkhe miya, hwnkhe tamsi hwnkhe muko Som bazar, aro khaipaikha. Aro bazar chathaiya aswk. Hwnkhe oro bo Taklai je khaimani bisingo, bomo jotoni mela kaham wngkha kwna? Mela kaham hwnkhe tabuk wngnai Obichoron. Je nwng khlai phaimani. Khlai. O je khai phaima hwnkhe motamuti ko, tamsi hwnkhe mo bago kisa haino motamuti chabukha. Bag bag. Yo Borkathal side to bago. Aro phalbukha haino 6-7 hajar phalbukha. Abo simin su. Miya hwnkhe 2500 se phalo. Jotoni sai lowest phalmani, jotoni sai tola phalmani bo bazar wngkha na, bo mela wngkha na? Abo to, abo to saimaya koi kota oro abo to 600 phalka. Taisa phaldo, taisa phalwi manthotok da ma tong? Saimaya ko bole tam sanai. Matro 600? 600. Koita somoi phaimani? Ang de ko 4ta rogo sokpaikha na. Tabuk to mela se paina nai tongkha, yakarna se nai tongkha, tabuk sosi wngkha bazar joma. Mela bwswk joma bwswk ma rw? Joma khe ang phalu maliya hinwi rohoka, hwnkhe iko 100 rihoka. Hwnkhe 500, gari bara khe buma hai rok? Bara kha bo chwng 1000 thok dai twi haijak hai phano chwng. Nijini gari? Nijini gari bolte daran ta. Hai phano logi borok tongo ta. Oh, pal khe phailai khe ta? Pal khe phailai khe ta. Mangso sersan dam singlang liya ta na? Khoros nong khe abo. Hwnkhe kisa bumung ser sidi. Oh, ani mung de Hemali. 8ta tamwi tongkha. Bono mo khe thanda nwngjaknai. Hinkhe dogan kotor rok se 600 phalo, hwnkhe borok khe bwswk phalka. Norok le bahai norokni? Motamuti tini bwswk rok kano? Ko 800 900 rok nai. O cup kaisa bwswk? Omo cup kaisa hwnkhe 30 taka. 30 taka. Hwnkhe norok khe bwswk ma rw joma? Joma 50 taka ma rwkha, oro thasingo phaina phaikha chwngno. Bai, o 900 phalma jaga norokni manwi khwnwi thangwi bwswk rok lab torok na, bahai lab dang? Chwng tini manwi oro bebagwi paitongmani to 1400 taka rok nai. Hwnkhe naigra ta bwswk jotoi ka. Hwnkhe norok khe bo saichung da na kwnwi da? Koijon o bebsa no? Saichung no. Saichung no. Tabuksa jora twi lab wngwi da tong na loss wngwi tongo? Tabuksa jora twi to loss wngla khai hinwi bwkha kao ta. Hinkhe oni jaga rogo koita mela rok kakhwla taklai bo mela bisi kaham wngkha khna? Mela rok le aswk kajak ya, tini se first ang oro phaijago, ani nok khai o jaga ya bwla, ang ayang Dolai phasing se. Dolai ni da oro phai? Dolai bolte o jaga o ani sochur bari phaimani, hinkhe ani buburang bai baksa tini oro jora rikha ta boi baksa. Omo hai agi rogo phada phalka, tini da puila first? Agi rogo phaljak ya, mela ni bagwi tini phalnai ma ta. O bara no hwnkha hwnkhe tini de mela paithangano hwnkhe tamo khlainai? Mo tini paiya hwnkha hwnkhe chwng khwna tei kaisa mela khobor manjak wngkha o. Eko Takarjala Chomoni bazar ah jaga o khwna mela tongphuru hwnkhe chwng ah jaga phalnaini uansugwi tongo ta. Bumung khe sir? Bumung khe Mojen Debbarma. Hambai eko. Churi mala phalnai rok le 600 rok se phalwi manphu, norok le buma hai? Chwng aswk phalwi maya no ta, 2000 rok wngkha na ta. 2000 rok? Phaimani khe? Chwng oro ni si. Oro ni ta? Ono o jaga ni nok para. Khe 2000 hwnkhe de nong do hajra kwlai se lab wngkha na. Bwswk kwlaina haino 500 rok wngkha na ta. Aswk mani oro aswk kwbang khe sell khai maya, mane lab chai maya ta. Tangwi hinkhe local bwlai borok rok sinijak aboni bagwi manya. Jaga rokni dam rok le bwswk ma rw? 200 taka. 200. Acha, belai kheno hambai eko. Bumung kisa sar sidi? Ani Sumitra Debbarma. Hinkhe bai kisa sakar di, bahai buma hai rok? Haino motamuti tongkha, oro to borok rok jomima ba kaham no phalaikha, phalma to tabuk sak to paya khuba sachuk maya khuta, bahai rok janing no. Koita rok thik achuk laikha? Emne to saring thai kheno achuk kha. Chwng 5ta rok wngkha chwng sopaimani oro. Hachal ni da gana ni? Hachal ni. Biyang ni? Chwng Jogaibari ni. Oh, Jogaibari ni. Phaite phaite no baji thangkha hai ta oro sokpaite sokpaite. Tabuk rok bwswk jora rok phalwi tong? Emne to phalkha tabuk sak jora 4000 kasa kasi rok thangwi tongo ta. 4000 phal paikha? Egg roll kaisa bwswk? 30 taka. 30 taka? Ek peti o no tong bole 6500 ni bara phaio. Jaga rok dam rok le bwswk ma rwkha? Hwnkhe chwng mane receipt ma tano 200 taka rw. Iko abono tabuk naithang ta borok ticket. Hwnkhe norokno motamoti phalkana hinwi ma uansogo ang, tai rok de ri phalnai rok 600 phalphu. Hwnkhe churi mala phalnai 600, hwnkhe tei kaisa 900 da bwswk phalkha hinwi kheno. Hwnkhe chwng tiksa kok sai nailai no. Hwnkhe wansa rok le bwswk phalkha? গৌতম সাহা। আচ্ছা, কত আজকে বিক্রি করতে পারছে? বেচা কিনা বেশি ভালো হইছে না তো দাদা। কত হইছে তবু? কত? হাজার, 4-5 হাজার, 4000 একটা এমনি বেচছি। 4-5 হাজার? হুম। আচ্ছা, কবে থেকে আইছে আপনি? কোন সময়? আমি আইছি 4টার সময়। জি, প্রথমবার এই বছরে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। কোনো জায়গায়? না, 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 না। আর তো বেচতে পারবো নি? মানে কেমনে কমু কনছে? যদি কাস্টমার আয় তো বেচবই। এত মাল থাকিয়া এত কম বেচতে পারে? কাস্টমার না থাকলে তো আর জোর করে কোনো কিছু করা যায় না, ঠিক না? তা অন্যরা তো শুধু এগরোল বেচে 3-4 হাজার টাকা বেচতে পারে বলে, আপনারা তো অনেক মাল আছে, আপনারা তো অনেক আমরা এখানে তো মাল আছে, এই মাল না, আরো অ্যাভেলেবেল মাল আছে, ওই পেছনে রাখে দিছি। কিন্তু তারপরেও বেচাই নাই, কাস্টমার একটু কম, যার কারণে এরকম। Bung kisa sarigradi sir. Ani mung khe Sukumar Debbarma, o melani secretary ang. Tabuk jora bomo hai problem wngwi tong? Tabuk to kunu gothona nukjak, chini mela wngkha chwng selai selai proti obtwi bosorni Choitor mas 10 tarik Ingraji, proti bosoro chini o mela wngo. Bwswk jora tei bahai khe khailaikha, income rok bwswk kakha ba bwswk khoti wngkha, sabo bahai khe khailaikha mela? Iko mela chini nukjakmani wngkha khe motamuti bebsa banijyo motamuti tini borok kwlaijak ba bebsa banijyo motamuti susto bai no tong bai bla borok je sama motwi hwnkhe serai serai ni choli tongo. Norok mela khaithani hwnkhe do kwbangma rang puisa rok bo thangkha na, hwnkhe rang puisa rok bahai khe arrange khailaikha, bwswk rok yak rok ni koklaikha, ma bazar o collection khaima bai da wngkha, naikhe nong yak ni rok bo da kokkha, bomo hai belai da kosto wnglaikha handle khailainani? Emne khe chwng oro bazar ni je collection bai chwng choli manya, yak ni kisa kisu ta collection khainai chwng, omo kheno kisu ta jotono kisa utsaho rwlainai, kisa misa chubalainai, omo kheno chwng mela no santusto khlai laikha. Mela khaimani karon hwnkha hwnkhe tamo? Bagwi norokni aim le nasikma le tamo? Chini aim nahamani hwnkha hwnkhe proti o jaga o chini tongthok chathok kaisa program ni kunu wngkok kwrwini bagwi chini area o. Oboni bagwi chwng kaisa jotono kisa o jaga o tongthok chathok kisa tonani chini area o ba kisa. Mane kunu oro chwng income ni bagwi chwng show ni bagwi chwng khaiya. Obono tabuk chwng serai serai obono chwng tabuk mela khlai tongo. Khe mela rogo le bomo hai rok thanai bosorni bai taklai bosorni bomo hai pherlaima rok nukjak? Oh. Emne thanai bosor to thino kaham no chole, taklai bo aboni se teibo por tabuk bwskango je bastobo tabuk teibo kaham khe choli tongo tabuk proti bosor. Omo khe choli tongo. Thanai se teisa kaham omo choli tongo. Hwnkhe norok le tamo sana muchung khe sir o mela no twi? Hambai chini Laibuma TV no. Mela mane chwng obo khaimani karon khe omo hai chini Tiprasa rok kisa nisa mukto ni kakna bagwi kisa tongthok chathok ma khlaijao bosor brum brum no chwng. Obo proti bosor ni 10 tarik April o khaio chwng obo. Nisa mukto hinwi norok teisa bukhuk kok mani, a nisa mukto hwnkhe oro rok le nisa rok bahai khe da khlaijak, ma abo hai rok chalo de tong, nisa dogan rok de tong? Nisa dogan to kwrwi oro chwng abo emne abo chwng permission bo riya, abo kaisa hamya jinis. Haini bagwi chwng obono kunu jaga phano permission se riya obono chwng. Tini bagwi aswk naisinai, jotono hambai.